Parlamentu Nasionál aumenta orsamentu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi fó apoiu ba grupu sira ne'ebé soru tais iha rai-laran. Iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze espesialidade, proponente sira husi bankada governu propoin hodi aumenta orsamentu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi apoia orsamentu ba grupu sira ne'ebé soru tais iha territóriu nasionál, nune'e mós atu promove nafatin arte no kultura iha nivel rejionál no globál, tanba ne'e propoin orsamentu adisionál rihun 500 resin, husi orsamentu pensaun mensál vitalísia ne'ebé mak prevee iha dotasaun jerál Estadu iha programa inkluzaun sosiál. Tanba sá mak proposta ida-ne'e mosu, i proposta ida-ne'e mosu tanba iha razaun ida mak ne'e. Se ita la tau osan ba iha soru-na'in sira no mós ba organizasaun sira ne'ebé maka fó apoiu no mós organiza sira, tanba ami haree katak jerasaun foun feto, jerasaun foun sira ne'ebé mak atu kontinua sai liman badaen ba soru tais ne'e komesa menus. La'ós komesa menus, maibé menus tebetebes. Tanba ne'e maka ho hanoin katak tau osan ba iha organizasaun no mós grupus rede, grupu soru-na'in tais ninian, oinsá para atu bele kontinua promove no mós defende nafatin, hodi hamosu prepara jerasaun feto, jerasaun foun ba liman badaen tais ninian, no mós iha parte ida hodi promove, konsidera ba liman badaen tais ninian ne'ebé maka agora sira hala'o hela sira-nia atividade soru tais. Ita hotu hatene katak ita-nia tais iha tinan 2021 UNESCO rekoñese ona hanesan patrimóniu kulturál imateriál, i ita Parlamentu rasik mós ita aprova ona ita-nia rezolusaun ida oinsá ita atu promove tais ne'e. Tanba ne'e maka hanesan mós ohin dehan ona la'ós Komisaun F de'it mak simu karta, ho ne'e prezidente komisaun hotu kedas husi A to'o Z, ami simu karta husi rede soru-na'in sira. Rede soru-na'in sira ne'e mós sira la'ós iha Dili de'it, maibé 13 munisípius ne'e sira kompostu iha ne'ebá hotu. Tanba ne'e mak ami mós mai ho hanoin ida-ne'e, i hanesan ami hatete ona katak ha'u mós nota katak orsamentu ne'ebé mak tau iha Ministériu Juventude i Desportu, liuliu ba transferénsias nian, ho montante ida 400 mil de'it, tuir ha'u montante ida-ne'e mós sei ki'ik hela, entaun la iha sala ida ami halo proposta ida para hodi aumenta tan liuliu ami haree ba tais ninian. I orsamentu ne'e mak, proposta ne'e mak aprova mós la fó impaktu ba tetu totál i la sobu nein orsamentu ida. Tanba ida-ne'e foti husi hanesan ohin deputada Mary dehan ona, ita sei foti husi pensaun vitalísia nian, eis-titulares i pensaun vitalísia. Nune'e Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura konsidera orsamentu ne'ebé prevee ne'e importante tebes atu bele dezenvolve no promove arte no kultura ne'ebé mak Timor-Leste iha. Proposta númeru 11 iha razoens tanba fó apoiu liután ba grupus feto sira ne'ebé halo knaar iha soru tais. Proposta 39 mós hanesan ami simu, tanba ita sei iha ita-nia paviliaun rasik iha Bienale Peniche, no mós ita sei set up dekorasaun ba fatin ne'e rasik, i nune'e mós ho artista sira ne'ebé sei envolve ho produtu ne'ebé sira lori ba. Ne'ebé ba proposta 39, proposta 11, ami aseita. Nune'e orsamentu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura aprovadu ho votu a favór 42, kontra ida no abstensaun 22. Proposta lei orsamentu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ba tinan oin ho montante millaun 11 resin, ne'ebé mak aloka ba saláriu no vensimentu millaun 2 resin, bens no servisu millaun 1 resin, transferénsia públika millaun 6 resin, no kapitál dezenvolvimentu millaun 1 resin, nune'e mós orsamentu adisionál ne'ebé mak propoin tan rihun 500 resin. Orsamentu ne'e sei finansia ba programa tolu mak hanesan kultura no patrimóniu, funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál no inkluzaun sosiál. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.